Helo, shwmae, a croeso I rifin all o radio YesCymru gyda fi, Sean Jobbins. Dyn ni ar YouTube a hefyd fel podlediad. Ac yn Gymru fi heddiw mae Gwern Gwynfil, sef Prif Weithredwr, dwi newydd Gwern, ond Prif Weithredwr YesCymru ers yr haf 2022. Croeso I radio YesCymru Gwern. Diolch o galon, Sean. Mae'n bleser I fod yma. Gwych, bendigedig. Wel, dyn ni'n cael sgwrs yn fras, sydyn iawn am pwy ti a dyn bach mwy wrth gwrs am mudiad lle mae eisiau mynd a pethau sy'n eisiau gwneud. Felly, jyst yn fras, falle cyflwyno dy hun I bobl falle sy'n yn gyfarwydd â ti? Wel, bydd pobl mwy na thebyg yn fwy cyfarwydd gyda fy mam, sy'n weddol enwog, y gemydd Rhiannon o Dregaron, a I ni gyd yn gwybod sut mae pethau yng Nghymru, I chi gyd yn fab I rywun neu'n ferch I rywun, a wedyn, pan ych chi'n cyrraedd canol oed, ych chi'n dad I rywun neu'n fab I rywun, a ych chi byth yn cael bod yn rywun yn eich enw'ch hunan a chael eich hunan yn chi. Ond fi fach bod ti mae Gwern fel dy hun heddiw. Wrth gwrs, ti wedi bod yn gweithio yn dy cwmni Rhiannon, lle profiad yn yr ochr busnes, a rhedeg busnes. Cwbl o ddegawd yno, byddwn ni'n meddwl, dy fe. A hefyd, di bod dramor sy'n cofio. Ie, a di bod mas yn America, dwi'n credu gyda'r gwyliau mawr fyna yn gwerthu cynnyrch os dwi'n cofio'n iawn. Do, ie, mae hwnna'n atgof, ie, dros y blynyddoedd. Mae amser yn mynd yn diwe, ie, wedi teithio yn weddol heleth yn gwneud lle tebyg. A wedi treulio rhywfaint o amser yn Llundain yn gweithio fyna, ond rhan fwyaf o'r amser wedi gwneud yng ngorau glas I aros yng Ngheredigion ac ar gyrfa yng Ngheredigion. A dyn crwt o Geredigion wyt ti. Ie, felly hwnna ti brofiad yn maes busnes, rhywfaint o brofiad wrth gwrs yn gweithio dramor neu gweithio y pobl tramor a rheoli pobl. Felly pam dod yn Prif Weithredwr YesCymru? Dyna gwestiwn da. Mae'r achos o blaid annibyniaeth yn rhywbeth sydd bob amser wedi bod yn agos i'n nghalon ers o'n i'n grwt, o ran cefndir a o ran natur ac ati. A pan weles I bod y swydd yn cael ei greu, a swydd newydd sbon yn cael ei greu, wrth gwrs o'n I wedi bod yn dilyn YesCymru wrth I fe esblygu a thyfu. A pawb wedi cael lot o amser I ystyried a meddwl yn ystod y pandemig, mae pethau I wneud a cyflawni pethau. A weles i'r swydd a meddyliais I, wel, fi'n mynd mlaen am wleidyddiaeth, a fi'n mynd mlaen am annibyniaeth I bawb sy'n barod I rondo trwy'r amser, a falle bod yn amser I rhoi mhen uwch ben y parapet a camu trwy'r drws. A mae rhaid I fod yn onest, llawer yng nghalon, o'n I ddim yn disgwyl cael y swydd. A rwy'n deall ers ni bod e wedi bod yn broses weddol hir a cryn dipyn wedi rhoi cais I mewn. Felly, ni'n ddiolchgar iawn i'r panel am fy newis. Mae'n dda I glywed bod yna cysylltiad da a bod pobl teilwng arall hefyd wedi trio am y swydd. Felly, ti wedi bod yn swydd yn cedi ystia mis Awst, a fi'n cedi 2022, felly rhyw 6 mis. Felly, dwi'n edrych o'r watch, Gwern, dwi'n cymryd dal ddim yn annibynnol, felly, ti'n methu yn y swydd. Na, so, sydd o ti'n, pam dechreuais ti mewn i'r swydd, fel ti oedd y Prif Weithredwr gyntaf, dyna ddim aelod llawn amser, felly, wedi bod gyda'r mudiad. So, sydd o ti'n gweld y mudiad a pa fath o bethau, o ti'n teimlo cyn dod mewn i'r swydd, falle eisiau gweithio yna, falle ers bod yna, falle sydd ti'n gweld y maes yn edrych nawr? Ie, dyna oedd rhan o'r apel a rhan o'r her yn dyfed. Mae fe'n gret I gael llechen wag, achos mae'r llechen yn wag. Ond ar y llaw arall, mae'n dipyn o her I gael llechen wag, achos mae rhaid sgrifennu popeth ar y llechen, a mae cryn gyfrifoldeb yn dod o ran hynny I wneud hynny. Felly o'r cychwyn cyntaf, beth oedd I greu strwythyr a adeiladu mudiad bydd yn gallu bod a datblygu I fod yn effeithiol fel mudiad ymgyrchu. Dyna yw'r nod cyntaf. Mae'n drwg da fi bod ni ddim wedi ennill yn annibyniaeth gweith eto. A mae'r 6 mis yn teimlo fel sawl blwyddyn I fi, so dwi'n sicr yn teimlo. Ond mae rhaid bod yn amyneddgar. Fi ddim yn berson naturiol amyneddgar, ond mae rhaid bod yn amyneddgar. Mae rhaid cymryd camau bach a sicrhau bod y camau yna bob amser i'r cyfeiriad cywir ac adeiladu haenau mwyn bod ni'n cryfhau ac yn cryfhau ac yn cryfhau a mynd yn fwy ac yn fwy effeithiol. Felly, beth y nod wrth gwrs ydi annibyniaeth? Sut mae YesCymru yn creu'r haenau yna, neu beth sy'n eisiau gwneud wyt ti'n teimlo? Wel, mae nifer o haenau. Mae creu ymgyrch
traws gwlad, so pob twll a chornel o Gymru, lle mae da ni aelodau gweithgar sydd yn barod i ymgyrchu ar stepen drws o blaid annibyniaeth, ar y stryd, mewn marchnadoedd lleol, mae hynna'n allweddol. Mae'n bwysig iawn, rwy'n teimlo bod yn allweddol o bwysig yn y fath o ddadl yma bod pobl o gymunedau yn siarad gyda'i cymunedau hunain. Mae'n bwysig cael clywed llais eich cymuned eich hunain, sy'n golygu bod rhaid i ni cael ôl troed ym mhob cymuned sydd yn gynhenid i'r gymuned. Mae hwnna'n bwynt cychwyn i ddechrau. A i ni'n mynd i geisio wneud hynna trwy cryfhau ac adeiladu yr strwythur grwpiau oedd yn rhan o YesCymru yn barod. A mae hynna ar y gweill. O safbwynt yr elfen nawr o'r haen fel petai, i ni'n adeiladu tuag at gynhadledd cyntaf, fi'n credu, i YesCymru. Bydd yn cael ei gynnal yn mis Mehefin yn Aberystwyth. A rwy'n gobeithio bydd pob grŵp yn danfon llondwrn o bobl i'r gynadledd yna, gyda dyletswyddau gwahanol, i fedru rhannu syniadau, cael hyfforddiant, a cymryd yr gwybodaeth yna nôl allan i'w ardal lleol, a hefyd creu rhwydwaith personol o fewn YesCymru, cyfarfod y pobl sy'n gwneud yr un bethau mewn grwpiau eraill, a bod hynna, mae'r ein i gyd yn bethau bach yn ei hunain, ond at ei gilydd, maen nhw'n cryfhau yr holl fudiad yn ydyn nhw. Ie, a hynna di'r her mewn ffordd, hynny yw, o natur YesCymru, mae'n natur sy'n hollol ddibynnol iawn ar wirfoddolwyr. Mae pobl yn blino, mae pobl yn dableithio, neu maen nhw'n cael plentyn neu job arall, neu beth bynnag, yn aml o'n mhrofiad i, bydd sawl o grŵp yn ddibynnol ar un, falle 2 berson, yn gwrs ys un o'r hynna gwmpo'n sal, neu beth bynnag, mae pethau'n mynd yn ffradach. A felly mewn ffordd, sut mae trio sicrhau bod hwnna ddim yn digwydd. Pan chi'n mynd i talu bobl, mae'n haws os da chi'n cyflog rhywun, mae'n rhaid yn gwneud job, ond fel arall, chi'n ddibynnol ar bobl. So sut mae hwnna, mae hwnna'n gwestiwn sy'n amni, gwneud nhw'n mynd i'r gwirfoddol arbennig YesCymru. Ydy, mae'n gwestiwn da iawn, a'r ffordd i ni'n mynd i geisio adweithio yn erbyn hynna, yw creu rhyw fath o buddy system bron, so bod y 2 berson yn gyfrifol am bopeth. A dyna yw'r syniad. Ond hefyd, sicrhau bod y cysylltiadau rhynt y grwpiau, sy'n golygu bydd grwpiau yn medru helpu i gilydd. A mae hynna'n allweddol, a dod i nabod i gilydd. A fel fi'n gweud, mae fe'n broses a bydd e'n cymryd amser, ond i ni wedi dechrau'r broses yna, a mae deimlad, neu fi'n cael y deimlad bod yna rhywfaint o frwdfrydedd yn dechrau codi a dechrau cael ei fagu. A oherwydd i ryw raddau, oherwydd bod pobl yn gallu gweld bod pwrpas, a'n bod ni'n datblygu tîm cenedlaethol, ond ar lefel lleol, mae fe'n creu dealltwriaeth o'r hyn maen nhw'n gweithio tuag ati yn dyfe. Byta rhywun sy'n gwrando'r rhaglen yma, efo diddordeb falle, neu falle wedi bod yn weithgar, neu falle meddwl dechrau grŵp, neu falle mewn grŵp sy'n eitha llesg, hynny yw, sydd greadur ydy grŵp lleol Cwm Sgwt YesCymru, sydd mae'r sefydlu fe, beth yw beth sy'n disgwyl i'r grŵp na'n neud ac yn golio'n neud falle? Wel, os oes dim grŵp, cysylltwch â ni yn YesCymru yn y canolog, a byddwn ni wedyn yn rhoi pob cymorth fedrwn ni i helpu chi i greu y grŵp yna. Mae angen 5 aelod craidd i greu grŵp newydd achrededig. So, dwi ddim nawr mor syml a just sefyll lan a gweud rwy'n creu grŵp YesCymru Sean. A mae YesCymru Sean yn mynd i wneud hynna'r llall. Mae yna rhywfaint o broses, ond dwi ddim yn faich i wneud, mae yna lot o gymorth. A wedyn, dros amser, i ni wedi dechrau wneud yn barod, byddwn ni'n rhannu pob math o syniadau. Dyn ni ddim eisiau grwpiau jyst i gyfarfod a cael cyfarfodydd sych technegol trwy'r amser. Ni eisiau grwpiau i wneud llawer mwy difyr. A mwy na beth sy'n cael ei wneud nawr. Mae pobl yn dod yn hyd i wneud banners on bridges, mae pobl yn dod yn hyd i wneud litter picking, mae pobl yn dod yn hyd i gasglu bwyd ar gyfer i food banks lleol, ond i ni eisiau pobl i ddod yn hyd efallai i gael dadl yn y tŷ tafarn, i gael pub quiz gyda thema Cymraeg yn y tŷ tafarn, i falle ysgogi pobl lleol i ddod i gael sgwrs panel, i fi wedi dechrau mynd allan i siarad a wneud Q&As
hawl i holi, rhyw fath o question time. A fel arfer yn cymryd cyfarwyddwr rhanbarthol gyda'i, a wedyn mae'r holl aelodau mewn ardal yn cael dod yng nghroesholi. Ie, yn y bethau. Ond hynny, o'n i'n gweld... Mae'n beth da i bob arall. Dwi'n sport i mi. Ond o'n i'n gweld bod Blaenau Ffestiniog yn trefnu cyfres o ddigwyddiadau gwych, dwi'n meddwl, sy'n cyfuno fel ti'n sgwrsiau am wleidyddiaeth ac annibyniaeth yn hefyd cerddoriaeth. Felly mae'n rhywbeth cymunedol hapus, ond rhywbeth fyna... A byddai gyda Ffestiniog diwedd mis Mawrth. O, reit. Oce. Mae nhw'n gwneud gwaith gwych lan fyna. A mewn ffordd yn yw, dwi'n meddwl mae eisiau i bobl... Dwi'n cwrdd am ein cwrdd sy'n eisiau gwneud hwnna, ond bod yna bethau falle unwaith pob 2 fis, mae yna ddigwyddiad, unai bod yn sgwrs, neu trafodaeth am annibyniaeth, neu mewn gallu sbwrio, neu casgliadau, neu banc bwyd, neu falle pan mae dosbarthu tyflenni'n dod mas. Felly, beth bwysig, mae yna rhywbeth yn digwydd sy'n hawdd i bobl i ddod yn rhan ohono ac sy'n emrywiol am hynny. Ie, ac yn ystod y tymor digwyddiadau, ni'n mynd i ysgogi'r grwpiau i fynd i ddigwyddiadau lleol. Hyd yn oed os dim ond marchnad fferm yw e. A chymod bydd YesCymru wedyn yn talu am y bwrdd, neu'r gofod, a os yw'n weithio wneud pethau eraill, ond mae fe jyst yn gyfle i sefyll na a siarad gyda pobl, a dechrau sgwrs. Dwi'n cofio ar un adeg, oedden ni'n rhoi, dwi'n credu byddai grŵp gyda banc, cyfrif banc yn cael 500,000 i wario ar rhywbeth, ac ar ei pobl yn noddi tîm pel-droed y pentre yn lleol, ac oedd hwnna'n rhywbeth poblogaidd. Ydy rhywbeth felly, hynny rhywbeth oedd pobl yn gallu gweld bod y cangen lleol yn gwneud rhywbeth yn lleol. Ydy hwnna'n rhywbeth sy'n gweithio hyd neu ar gael? Ydy, mae'r drefn wedi newid i ryw raddau. Mae yna ryw 250 ar gael ar alw. A wedyn mae yna ffund arall sydd yn ffund mwy o faint sydd ar alw ar gyfer digwyddiadau arbennig. Reit, oce. Enghraifft, mae yna daflenni mynd i gael ei greu gan nifer o grwpiau ynghyd ar gyfer y gemau rhyngwladol fan hyn yn y tymor i ddod. A maen nhw'n mynd i rhoi, bydd y grwpiau yna, bydd sawl grŵp yn mynd tu allan i'r rheilffyrdd, i'r gorsafodd rheilffyrdd i hunain yn dod i'r yna. A ni'n gobeithio cael pobl yn gwneud yr un peth fan hyn yng Nghaerdydd hefyd. A bydd hwnna'n wych achos mae fe'n esiampl hefyd o'r grwpiau mewn ardal yn dod ynghyd a chydweithio a wneud rhywbeth. A mae'n cael y high-vis a stwff. So hynny'n sy'n pobl ddim yn cymryd tafrau, maen nhw'n gweld bod YesCymru a neges annibyniaeth sy'n bwysig ar wyt. Ac o bosib yn trafod yn y tŷ tafarn yn os yna. Mwy pwysig yna dim byd arall, bod pobl yn trafod e. Ie, wrth gwrs. A falle jyst i orffen y pisyn bach yma. Hynny yw, bethau rhywun eto i symud i ardal, maen nhw'n symud i Aberteifi neu lle bynnag, maen nhw'n gwybod bod yna siŵr o fod grŵp neu beth bynnag ar gael. Beth bydd gweld, bod nhw'n falle'n cysylltu â chi hefyd i weld beth yw'r drefn i fynd ar rhestr neu beth bynnag? Os yw'n wysig cadarnhau, ni wedi wneud cryn dipyn o waith gyda ein meddalwedd Nation Builder dros y misoedd diwethaf yma. A mae bron pawb nawr mewn ward, a mae bron pob ward nawr wedi cael ei benodi i grŵp. Hyd yn oed os nad yw'r grŵp wedi ymsefydlu eto. Mae'r strwythyr a'r patrwm craidd mewn lle. Ond yr ateb i unrhyw un, os oes unrhyw gwestiynau, jyst cysylltwch. Dyna pan mynd i ma. So mae'r gwaith caif ar haw diflas ysgael na mor bwysig yn dweud. Hwna sy'n rhoi sylwedd yn mudiad. Felly mae'r sail yn edrych fel yna. Felly o ran ddysgu mewn i'r mudiad, mae'n amlwg bod ti syniadau. Hynny yw, beth wyt ti'n teimlo os eisiau ni wneud nawr? Mae eisiau cael y grwpiau lleol, ti'n sôn am y pwysigrwydd hynny. Mae'r gwefannau cymdeithasol neu holl gwahanol gwefannau cymdeithasol mor bwysig am o'n i mewn na rhywbeth wyt ti'n edrych arno hefyd. Ydy, fe mae'n digwydd, mae'n rhywbeth i ni wedi bod yn canolbwyntio arno mwy jyst yn ystod yr wythnos yma. Mae yna gryn dipyn o waith i wneud fyna. Un o'r pethau sydd yn uchel iawn ar y rhestr nawr, bod nifer o bethau eraill wedi cael ei ymsefydlu neu ar y gweill, yw creu neu tynnu at ei gilydd aelodau sydd yn barod i gyfrannu at greu cynnwys. Achos mae'r rhyngrwyd yn fwystfil yn diwedd, sydd angen cynnwys newydd, cyson trwy'r amser, a cynnwys difyr a cynnwys o fathau gwahanol. A ni wedi dechrau, mae'n siŵr bod wedi sylwi ni wedi dechrau arno hynna'n hunain o safbwynt y canol, i ni'n ceisio sicrhau bod o leia un datganiad i'r wasg bob wythnos, a bod hwnna wedyn yn mynd yn y diweddara ar y wefan. Mae'r blog newydd, blog Bendigeidfran, mae hwnna wedi dechrau a bydd gobeithio bydd rhywbeth bob wythnos. So byddwn ni'n creu mwy o gynnwys. Ond wedyn mae angen yr
fath o gynnwys sydd yn effeithiol iawn ar y cyfryngau cymdeithasol, yn arbennig be maen nhw'n galw short form video content yn dy fe. A mae eisiau hwnna fod yn ddifyr ac yn dda ac yn proffesiynol ar olwg ac yn gyson. A mae cryn dipyn o waith da ni'n neud rwy'n credu i dynnu ynghyd. Wrth gwrs, i ni'n bryn o adnoddau, os afwyd adnoddau ariannol neu kit, ond mae da ni drysor o sgiliau ymhlith yr aelodaeth. So, dod o hyd i'r aelodau cywir, tynnu nhw ynghyd, sbardino nhw, cynnu tân yn eu boliau nhw, a wneud yn rhywfaint o sport iddyn nhw. So, bod e'n hwyl a sbri i wneud a chreu y pethau yma. Ie, a dwi'n meddwl bod e'n cael llais unigolyn. Math o beth, oedd fynd i geidfran yn neud lot o Twitter yw stwff oedd e'n neud yw fideos bach, dy fi yn dawnsio yn beth bynnag annibyniaeth. Ac yn un meddwl, beth yna yn wych yn dy fe. Hynny yw, oedd e'n neud nhw ar TikTok, yn dod e. Bob tro dwi'n nod yn cael ei gyrraedd, oedd e'n neud dawns. Dwi ddim ar TikTok, ond dwi'n siarad torri lawr rhywfaint ar social media. Ond hynny yw, mae cael y llais authentic yna, bod yna rhywun person go iawn yn neud y stwff yma. Hynny yw, beth rhywun dwedwch yn cefnogi annibyniaeth ag yn cefnogi YesCymru, ac yn eitha offi wneud o fideos bach bach lle TikTok neu Insta neu beth bynnag. Byddech chi'n rhoi, hynny yw, wyt ti'n mysig perchnogi popeth yn gyda ond byddai ti'n rhoi cefnogaeth, neu byddai chi'n rhoi cefnogaeth i nhw, neu... Ie, yn sicr, ond safbwynt ni, ni'n cefnogi unrhyw sy'n cefnogi annibyniaeth. Yn dyfed, ni gyd, dyna yw'r nod. Mae'n strategaeth, o ran yr uwch strategaeth, annibyniaeth i Gymru yw, mae'n mor lan a mor bir a mor glir. Mae'n fendigedig annibyniaeth i Gymru. A mae'na bethau, mae'na nerth i bobl sydd efallai am wneud pethau yn annibynnol o YesCymru, achos maen nhw'n cael bod falle yn fwy doniol, yn fwy difyr, maen nhw'n cael gweud pethau sydd efallai yn fwy amfflymychol, maen nhw'n cael mwy o sport na ni, really, yndyn nhw'n siarad. Mae'n rhaid i ni fod yn ofalus beth ni'n gweud, ond maen nhw'n cael gweud yn rhywbeth maen nhw'n moyn. Ond beth da ni hefyd yn hoffi yw, os oes na rhywun yn grondo nawr, neu os oes na rhywun yn nabod rhywun, sydd â diddordeb mewn cyfrannu, gwadwch wrth nhw i gysylltu. Bydda i'n falch iawn o gael ei cymorth nhw. Gret, da ni. So felly, mae pobl gallu pitio mewn, dwi'n gael y stwff mae'n wych, math o beth dwi'n dechrau dilyn nawr rhyw bobl sy'n neud rhywbeth am profiad personol nhw, yn sôn falle am annibyniaeth neu beth bynnag, neu sôn am eu profiadau nhw. Felly, mwy o hwnna gorau oll. Felly, ni'n sôn rhywbeth am yr ochr corfforol adeiladu y seilwaith yna'n grwpiau lleol sydd am y pethau mewn llewen cyfer yna. Ni'n sôn rhywfaint am social media, mae hwnna'n mor anferth, a mae gymaint o waith, wel, mae'n waith i ddiwedd yn dweud, ond bydd ni'n cael mwy o gynnyrch. Dwi'n gwybod rhywbeth yn digwydd ar Twitter, dwi'n gweld lot llai o stwff yn gyffredinol, dwi'n gwybod sy'n busnes bod bach yna'n cymryd drosodd i effeithio'r algorithm, falle pan bod fi'n edrych nawr ar Insta. Ond mae social media mor bwysig. Ond yn edrych falle ar darlun mawr iawn yn rhan yn sut mae safleoli YesCymru fel mudiad yn y mudiad ehangach dros annibyniaeth. Mae nawr, da ni gynadledd melyn trafod, diwedd y mis yma di sadwrn 28 o Ionawr yn Abertawe, mae YesCymru yna, mae Prif Cymru yna, mae'r gwrddio yna, mae Indie for Labour yna, mae Undod yn credu yna. Mae'n gwahanol leisio dod at ei gilydd, dwi'n meddwl bod yna'n beth pwysig ac yn hyrfus iawn. Mae'r gynadledd, mae yna rali mynd i fod. So felly, so wyt ti'n gweld bod ysgrifennu safleoli hyn yn gyffredinol o fewn, safleoli dadl dros annibyniaeth, hynny yw pam byddai rhywun sy'n annibyniaeth? So wyt ti'n gweld bethau'n digwydd dros annibyniaeth? Os afwynt rôl YesCymru yn yr ymgyrch dros annibyniaeth, rwy'n teimlo, i ni'n ffodus iawn yng Nghymru bod da ni rhywbeth tebyg i YesCymru, ond mae rhaid i ni sylweddoli y nerth posib a potensial YesCymru, a mae rhaid i ni o bob ochr a bob cwr o'r ddadl annibyniaeth fanteisio ar hynny. Rwy ddim yn siŵr bod ni eto wedi sylweddoli pa mor ffodus i ni bod da ni mudiad fel YesCymru, a bod da ni fudiad sydd yn gallu fod yn babell i bawb, yn ambarel i bawb, sydd ddim yn mynd i gael ei effeithio gan hynt a helynt rhyw blaid gwleidyddol neu rhyw gred gwleidyddol neu rhyw ffydd mewn rhyw ideoleg penodol. Mae fe'n glir, mae fe'n lan a mae fe'n bir a annibyniaeth yw y nod. A beth sy'n rhaid i ni wneud yw sicrhau bod pawb sy'n cefnogi annibyniaeth yn sylweddoli bod croeso iddyn nhw yn YesCymru, perswadio nhw i gefnogi YesCymru er mwyn i ni gynyddu yn niferoedd ni. Wneud e'n glir i bawb bod
bod nhw'n cefnogi YesCymru, efallai bydd rhaid i nhw o fewn y babell YesCymru yna, gofleidio pobl a dal llaw gyda pobl dyn nhw ddim yn cytuno gyda ar agweddau eraill, felly bod eu gwleidyddiaeth nhw'n wahanol, felly bod eu gweledigaeth personol nhw o beth bydd Cymru annibynnol yn wahanol, ond does dim pwynt cael y weledigaeth, unrhyw weledigaeth o Gymru annibynnol, tan bod chi wedi sicrhau Cymru annibynnol. Mae rhaid cyrraedd y nod gyntaf, yn dos, mae rhaid croesi'r llinell. A rôl YesCymru yw cael ni dros y llinell, gyda'n gilydd. Ie, yn dwi'n falle cwestiwn wedyn ddw, ydy, dwi'n meddwl bod unrhyw un yn cytuno, mae beth sy'n digwydd, yn annibyniaeth i Gymru, mae beth sy'n digwydd yn Alban holl bwysig yn dweud, bod ni'n dibynnol ar mewn ffordd y domino yna'n cwmpa i ryw raddau i Werddon hefyd. Felly mae hwnna'n beth sy'n hwnt sy'n gafel ni, mae rhywun yn dychmygu bod hwnna'n mynd i effeithio. O ran YesCymru hun wedyn, dwi'n cytuno hynny, mae YesCymru i fod yn fudiad torfol eitha trwchus, llydan felly, dy fe. Mae yna fudiadau sy'n fwy penodol, a mae lle hwnna, am y lle wrth gwrs wedyn ni pleidio gwleidyddol sy'n siampl arall. Ond mae rhaid i YesCymru hefyd i rywun oedd bod pobl eisiau, fy hunch i, bydde annibyniaeth oedd yn fras, achos mae pobl anhapus gyda bod strwytho'r wladwriaeth Brydeinig yn newid hynny wedi'r Alban ddim yn hanner ni, felly mae sôn syniad y Brydeindod wedi mynd, ac yn ai maen nhw'n teimlo bod nhw ddim eisiau cael rheoli gan i bob pwrpas toriad yn Llundain neu polisi y tyfodol. So maen nhw'n eisiau rhywbeth sy'n wahanol. So am hynny, y gamp i YesCymru wedi cynnig yn agenda amgen o Gymru sydd yn wahanol, sydd hefyd falle yn digon eang bod e ddim yn mynd yn mor gyfyn y rhai pobl, bod pobl yn teimlo bod rhan iddyn nhw'n hwnna. A mae hwnna'n, yn bob mudiad, mae hwnna'n job anodd wedyn. Felly dwi'n meddwl sydd mae'r mudiad wedyn yn balansio hwnna, bod e yn cynnig gyda amgen, dwi'n gweld yn digwydd gyda social media, hynny yw bod ni ddim yn hapus â hwn, ond hefyd bod e ddim falle'n torri pawb mas. Dwi'n meddwl sy'n hwnna'n gweithio. Ie, fi'n cytuno. A mae fe'n linell ten ei droedio yn diwedd. Mae rhaid cael gweledigaeth, a mae rhaid cael gweledigaeth o Gymru newydd sydd yn manteisio ar annibyniaeth. A mae rhaid i'r weledigaeth na fod ni'n llawn gobeith. Mae rhaid i fe fod yn weledigaeth sydd yn cydnabod unrhyw heriau, a mae yna heriau i bob gwlad, ond bydd heriau i Gymru bydd yn cael ei etifeddu oherwydd y ffordd mae Cymru wedi cael ei redeg am ddegawdau os nad canrifodd. A mae rhaid hefyd bod yn onest bod yna elfen o naid cred trwy fynd yn annibynnol. Achos chi ddim yn gwybod beth bydd ymateb y byd. Chi ddim yn gwybod sut bydd pobl yn ymateb. Chi ddim yn siŵr beth bydd ymateb eich poblogaeth eich hunan. Chi ddim yn gwybod. So, chi ddim yn gwybod beth, tra bod ni'n trafod ein rhyddid o'r drefn bresennol, dim un modd o wybod yn sicr gyda'i unrhyw sicrwydd beth bydd safbwynt ochr arall y bwrdd. Be maen nhw'n mynd i fyny arno, be maen nhw'n mynd i fod yn barod i osod ydych chi. So mae'r cwestiynau yna i gyd yn bodoli, ond o fewn y cyd-destun yna, fi'n cytuno'n llwyr dydy, mae rhaid rhoi rhywfaint o weledigaeth, mae rhaid edrych mewn i'r posibiliadau, heb fod yn llym ac yn restrictif amdanyn nhw, ond edrych ar y pethau ni ddim yn gallu gwneud nawr, a beth sydd yn bosib unwaith i chi'n rheoli eich blad eich hunan. A mae yna lot o waith allith cael ei wneud fyna, a byddwn ni yn wneud lot o waith yn yr ardal yna. Byddwn ni hefyd yn sicr yn croesawu trafodaethau o bob cwr gwleidyddol. Mae Plaid Cymru yn amlwg yn gwneud rhywfaint o waith fan hyn, ond byddwn ni'n gobeithio bod llefydd eraill yn gwneud gwaith hefyd. Mae yna fudiadau yng Nghymru, hyd yn oed yr IWA. Pan mae'r IWA yn sgrifennu pethau nawr, yn aml yr elephant yn y gwaith maen nhw'n gwneud, yw bod nhw ddim yn sôn yn uniongyrchol am annibyniaeth. Ond mae fe'n amlwg na yn y cysgodion, ynddo fe. A gyda'r Local Governance Centre a Prifysgol Caerdydd, mae nhw'n hollol agored ynglyn â'r peth. A mae'r holl beth yna, mae'r peth yna gyd yn iach iawn bod ni'n cael y sgyrsiau yna. A mae rhaid ni gael y sgyrsiau yna. A mae rhaid i ni ffindo mwy o ffyrdd i gyfleu y trafodaethau yna ar bob lefel yng Nghymru, i bawb cael ymuno yn y sgwrs. Ie, mae'n dod yn
O'n i watcho rhyw clip ar Hans ydyn nhw'n y blaen, merch ifanc credu'n clydach neu'n cwmtawe, felly oedd yn penderfynu rhwng byw, y bita a trwy mor tîn, dy fe, dyn oedd hi, y plentyn ifanc, ac oedd hi. A ni'n gweld wedodd hi rhywbeth diddorol, oedd hi'n dweud bod San Steffan ddim wedi gwneud dim byd, neu bai San Steffan, ac oedd ni'n gweld na'n ddiddorol, bydde ddim wedi clywed hwnna, dwi'n credu 3-4-5 mlynedd yn ôl, bod rhywun yn beio San Steffan am y peth. Hynny bydde'n rhyw falle llywodraeth neu bobl sy'n mewn pŵer. So ni'n gweld yna rhyw, falle just slip bydde, dwi'n yn gwybod, ond dwi yn teimlo mae'r fadl dros cael cymdeithas sy'n falle yn fwy teg ac sy'n gweithio'n well a mae pobl yn teimlo y wlad yn sefyll dros dyn nhw. Dyna dwi'n meddwl falle yw pêl rhywbeth fel gwladoli'r rheilffyrdd neu ynni'n dy fe, bod nhw'n teimlo y wlad falle yn edrych dros nhw neu just y cwmni o busnes. Dwi'n meddwl mae'na mileage fyna, dwi'n credu mai dyna lle mae'r calon yn mynd i'r cynnydd yn fras ar ôl hynny. Mae'n dechrau mynd i pleidiol, dy fe, ond Ond dyna yw yn diwylliant ni, ynddo fe? Ie. Mae Cymru yn wahanol. Dyn ni'n gwybod hyn, ni'n wahanol yn diwylliannol, ni'n wahanol yn gymdeithasol, ni'n wahanol yn economaidd, ni'n wahanol yn wleidyddol. Ond craidd yr hyn wyt ti'n sôn amdano nawr yw diwylliant gwahanol Cymru. Does dim da ni'r un fath o diwylliant. A byddai'n rhyw wlad annibynnol wrth reswm yn adlewyrchu y diwylliant cynhenid. A rwy'n cytuno'n llwyr, ond dyna'r rheswm pam i ni byth wedi cael arweinyddiaeth doriaidd yng Nghymru. Ers, sa'n credu bod mwyafrif ceidwadol wedi bod yng Nghymru ers 1869. Yn 1869, oedd y wlad yn un o'r democrataidd. A dwi'n meddwl, mewn ffordd dyna di'r pryd ffwrdd i cefnir mudiad cenedlaethol yn fras, dy fe, so ti'n mynd nôl i traddodiad rhyfydig a pob dim. Felly am hynny, mae'n eisiau YesCymru bod yn rhan o hwnna, bod e'n falle mynd mewn i wleidyddiaeth blaid wrth gwrs. Felly o ran gweithredu hynny, wyt ti'n sôn am gweithio llawr gwlad, cael stwff o social media, gweithio gyda sefydliadau, ti'n meddwl yn bwysig, byddai cael y Institute of Welsh Cyfres, neu pwy bynnag yn dechrau trafod annibyniaeth yn serious. Beth wyt ti falle'n teimlo falle mwy fel unigolyn neu dros fel YesCymru? Sut mae'r thing annibyniaeth yn digwydd? Achos mi allai fe cymryd digawdau, mi allai fe ddigwydd yn sydu iawn. Yn hanesyddol, mae'n dod yn reit sydu mewn cwpl o flynyddoedd, 3-5 mlynedd. Beth wyt ti'n credu bydd yn creu momentum at annibyniaeth a sut gallai YesCymru fod rhan o hwnna neu siw bod hwnna'n digwydd? Wel, wyt ti wedi tanio ar un o'r prosiectau bach, un o'r pet projects fan hyn. A fi'n chwerthin amdano fe, mae'r pwynt tu cefn iddo fe yn un pwysig iawn. Mae yna ddigon o gefnogaeth i annibyniaeth yng Nghymru. Petai just canran fechan o'r gefnogaeth na yn ymaelodi gyda YesCymru. Byddai YesCymru yn gallu bod y mudiad gwleidyddol mwyaf yng Nghymru. A beth mae hynna'n golygu yw cael mwy o aelodau na'r blaid lafur yng Nghymru. Dyna mae hynna'n golygu. Beth yw hwnna mewn niferoedd? Tydwetha nes i edrych, oedd e'n 22,835. Ok, penodol iawn. A sai wedi cael unrhyw beth. Mae'n specific iawn yn dweud. Ond yn fras, mae angen 25,000. Sy'n lot. A lot mwy na sydd â ni nawr. Fi ddim yn credu bod e'n amhosib, ond y rheswm mae fe mor bwysig yw am ganrif mae'r blaid lafur wedi teyrnasu yng Nghymru. Am ganrif y blaid lafur sydd wedi cael yr aelodaeth mwyaf o unrhyw beth gwleidyddol yng Nghymru. A unwaith mae'r hegemony na yn cael ei dorri, mae hwnna'n just yn trawsnewid popeth, yn diwedd. Mae fe'n trawsnewidiol mewn ffordd. Bydd pobl falle ddim yn sylweddoli yn syth ar yr eiliad hynna, bydde fe'n newyddion mawr ar y pryd. Ond mae fe'n newid y dynamic gwleidyddol yng Nghymru yn barhaol. A os allwn ni gyrraedd y pwynt yna, lle ni yw y mudiad gwleidyddol mwyaf yng Nghymru, mae annibyniaeth wedyn, nid yn unig ar yr agenda, mae fe wedi symud. Mae wedi symud y ddisgwyl gwleidyddol yng Nghymru yn barhaol. Does dim mynd nôl unwaith mae hynna'n digwydd. Mae popeth yn cael ei dynnu'n agosach at annibyniaeth. Bydd y blaid lafur ei hunan yn cael ei dynnu'n agosach at annibyniaeth.
bydd aelodau'r Senedd yng Nghaerdydd yn cael eu tynnu yn agosach at annibyniaeth. A bydd mwy ohonyn nhw, heb os nac oni bai, yn barod i sticio'u pen uwch ben y parapet, a dod mas o'r closet a cyfaddau. Os yna bobl yn y closet yn barod? Ne? Bron yn sicr. Mae yna aelodau seneddol sydd yn aelodau o bleidiau lle nad ydyn nhw'n medru dod allan o blaid annibyniaeth yn glir ac yn gadar. Mae rhan o'n swyddogaeth ni yw wneud yn bosib iddyn nhw gyfaddau i cefnogaeth. Achos, dwi'n ar hyn o bryd, dyn ni ddim wedi creu dadl sydd yn ddigon cynhwysfawr, digon agored, sydd ddim yn cael ei drafod. Dyle annibyniaeth fod yn cael ei trafod yng Nghymru bob dydd, yn bob man. Wel hynny, pan mae annibyniaeth, a dyma y tric da misoedd ola referendwm yr Alban, pan ddaeth pobl i weld bod annibyniaeth yn wneud â'i iechyd, â'i economi personol nhw, dy fe. So pan oedd y sgwrs am annibyniaeth, nid dim ond am hunaniaeth y falle, ond hefyd yn wneud am ydych chi'n gallu fforddio talu biliau hedy, pan bod chi'n biliau chi'n mynychiad, pan bod chi'n talu am hyn a llall. Pan mae pobl yn deall mae'n ateb i hwnna, mae annibyniaeth yn ymwneud â'i bywyd a'i safon byw nhw. Dyna pryd mae dadl yn dechrau shifftio a bod y pobl yn gweld y relevance i'r peth wedyn. Tan hynny, lot o bobl, wrth gwrs, mae'n rhywbeth weddol esoteric falle. Ie, fi'n cytuno, a mae rhaid i ni fod yn ymwybodol o ran y ddadl fwy eang, a pan mae'r maen yn dod i'r wal, i ni yn mynd i fod yn brwydro yn erbyn sefydliad anferth, hir hoedlog, gyda agenda clir, sydd yn aml yn barod i wedyn rhywbeth er mwyn cael ei ffordd i hunan. Canrifoedd o dwyll. Hynny, mae yna institutional memory fyna o dwyll a braib a sy'n cael pobl dros. Dyna di pwysigrwydd, a dyna beth ni'n dweud pobl i pwysigrwydd bod aelod o YesCymru, ac mae'n rhaid i ni cael un mudiad torfol dros annibyniaeth. Mae'n dda cael grwpiau gwahanol a gweld bod mae eisiau gwahanol sefydliadau, ond mae'n rhaid cael un mudiad torfol llawr gwlad, achos mae'r ddadl felly ni'n mynd i fod gyda lot o fake news, lot fawr o Project Fear, lot fawr o gelwydd, lot bobl yn llythrenol dwi'n credu cael ei llwgwr o brio gyda sedd ychwanegol yn tua'r blwyddyn neu beth bynnag os yn cytuno i ddod yn erbyn annibyniaeth. A dim ond cael miloedd o bobl ar llawr gwlad sy'n newid yna. A gyda, dyna'r enghraifft arall hefyd, wrth gwrs, o mudiadau annibynnol, yn yr undeb Sofietaidd, oedd pobl Estonia, dwi'n cofio, erbyn yr 80au, oedd amlwg o pobl yn weddol hapus be newidiodd, oedd bod safon byw di newid fe, ac o lot o beth mewn at ei gilydd, a mae'r cof cenedlaethol wedyn bod o'n bobl gwahanol, bod dan iaith gwahanol, bod hwnna wedyn wneud sens, a mae'n pobl gweld hwnna fel cerbyd ar gyfer newid, bod dan o'r genedlaethol gwahanol yma. Mae lot i drafod mewn byw ti'n newid gweud fyna. Fi'n mynd i bigo mas ambell i ddarn ohono fe. Ti wedi taro'r hoelen ar ei phen o safbwynt aelodaeth YesCymru. Bron dyle pawb sydd o blaid annibyniaeth cael aelodaeth deiblyg. Dylen nhw fod yn aelod o YesCymru ac yn aelod o'r ymgyrch dros annibyniaeth sydd yn amlinellu ac yn tanlinellu i gweledigaeth nhw o annibyniaeth. Achos mae angen yr holl gweledigaethau gwahanol yma i drafod a dadlau am sefydlu gwlad newydd, a i sicrhau bod y wlad newydd yn un gyda democratiaeth byw, a bod e'n iach mewn ffyrdd eraill yn dyfed, bod yna drafodaeth a sgwrs iach trwy'r amser. Ond o safbwynt cyrraedd yn o'r annibyniaeth, mae angen bod yn aelod o YesCymru, achos YesCymru bydd yn gallu gwthio pethau dros y llinell, a cadw pawb yn gytun. Mae ni'n dda iawn yn Cymru am gwmpo mas ac ecran. Ni'n feistri ar hynny, a mae angen rhywun i atal ni rhag wneud. Oes, a mae hefyd eisiau jyst arian i wneud y fideos, i talu am cossebion ar billboards, neu beth bynnag, mae hwnna'n costio arian. Mae eisiau jyst lot o bobl i talu tyn bach arian i wneud i hwnna ddigwydd. Mae adnoddau wneud byd o waniaeth. Mae gymaint gallwn ni wneud, mae teclynau ymchwil, mae pob math o bethau, mae popeth yn costio arian. Mae marchnata, mae popeth yn costio arian. A mae rhaid i ni gofio, i ni'n mynd lan, byddwn ni yn, unwaith eto, pan ni'n dod ar maen i'r wal, byddwn ni yn ymgyrchu yn erbyn pobl gyda pocedi dwfn iawn. A gwrs, dyma pan mae'r holl cwmnïau
mae'n rhoi arian llwgwr iawn i blaid wleidyddol i'r toriad, ynddo fe? Os maen nhw'n gwybod, mae'n talu am sbsebu, mae'n talu am o math o waith, felly mae'n dyn nhw'n gwneud am ddim nag nhw. Felly mae rhaid ni cael mudiad torfol dros annibyniaeth er mwyn cyrraedd pobl unigol, bod nhw'n gweld, pan nhw'n gweld rhywbeth newyddion, bod pobl annibyniaeth yn nutters, a maen nhw'n gweld, mae'r bachgen dros nesaf yn YesCymru, mae'n bachgen neis, mae'n helpu fi, wneud stwff. Mae hwnna'n tariad ganfed wedyn, a wrth gwrs mae'r arian, wrth gwrs. Felly, ddallai ddod i'r sgwrs i ben, Gwern, diolch ti am amser. Cyn bod fi'n gadael i ti ddod o'r sgwrs i ben, fi'n mynd nôl at y pethau nes ti wedi. O ie, gret, da ni, iawn. Mae dwy weledigaeth arall yn ddiweddar. Wedi taro fi'n ddiweddar, neu wedi treiddio trwodd yn ddiweddar. Un yw, bod ni wedi cyrraedd y rhan yna efallai yn hanes y Deyrnas Unedig, y pwynt yna, le mae popeth wedi blino. So os ych chi'n dod o ryw genedlaeth arbennig, a byddwn ni'n gweud, ti a fyna siwr o fod ar y pwynt, y pwynt canol. Bydd pobl sy'n hun na ni efallai, byddwn nhw'n cofio, a bydd yna cof naturiol dan nhw, cof sefydliadol dan nhw, o, twf yr imperialaeth Prydeinig, dylanwad Prydain ar draws y byd, pwysigrwydd Prydain yn y ddwy rhyfel byd, cyn hynny'r Industrial Revolution yn y 19th ganrif, oedd yr holl bethau yma wedi creu syniad o gydweithio mwyn gwella y byd. A mae hynna nawr wedi hen ddod i ben. Dyw'r dylanwad na, dyw'r corff yna ddim yn bodoli, dyw'r Deyrnas Unedig neu'r Prydain yna ddim yn bodoli, ond mae yna rhyw atgof ohono. Oes, a hefyd y bydd economaidd materol gafel pobl, dwi'n meddwl, bod nhw'n cael T-Cymru, bod nhw'n cael NHS, o beth bynnag. Ie, a mae hwnna'n dod â fi'r ail peth ynglyn â'r economi. I ni dal, a i ni hyd yn oed yn dal, pobl sydd yn gyfan gwbl o blaid annibyniaeth. O'n i'n siarad â rhywun oedd gyfan gwbl o blaid annibyniaeth, a oedd e o blaid annibyniaeth ar y sail bod e ddim yn hoff o'r ffordd mae Cymru'n cael ei drin gan San Steffan. Yn benodol. A cryton ni i geiniau hwyr, gweithio mewn tred. Ond bod e o blaid annibyniaeth, a bydde fe'n pleidleisio o blaid annibyniaeth fori, oedd e dal yn credu'r narratif bod economi Cymru yn ddibynnol ar Loegr. Sydd yn hyrt pan ych chi'n meddwl amdano fe. Mae pob gwlad neu pob menter yn gallu sefyll ar ei drad i hunan. A os o'n i'n annibynnol fori, bydde popeth yn cario ymlaen yn yr un ffordd. Bydde pawb yn mynd i'r un gwaith. Bydde dal angen trwsio y do. Bydde dal angen rhywun i ddod i ffixo'r peiriant golchi os oedd e'n torri. Mae dal angen i ti yrru, mae dal angen ti neidio ar y tren. Mae dal angen i athrawon mynd i ddysgu pobl. Mae'r holl bethau mae dal yn digwydd. Ond beth sydd yn glir yw, bydd pethau'n dechrau digwydd mewn ffordd gwahanol. A'r ddadl yw, nid a oedden ni'n economaidd yn gallu goroesi, y ddadl yw, a oedden ni fel poblogaeth yn medru manteisio ar y sgiliau sydd gennym ni, a'r adnoddau sydd gennym ni yng Nghymru, i wneud dyfodol cryf a chryfach i hunain. A mae doi ateb i hwnna, mae'r ateb gwydr hanner gwag a'r ateb gwydr hanner llawn. A am safbwynt i, mae'r gwydr yn hollol hanner llawn, achos i ni yn wlad fach, hyblyg, amlieithog, gyda sgiliau a addysg, lefelau addysg uchel, pan ti'n edrych ar sail rhyngwladol ar draws y byd. Ond eto i gyd, mae dal dan i gyd, i ni gyd yn poeni amdano'r cwestiwn economaidd yma, di ni? Wel, dyna fe, mae saith canmlynedd o coloneiddau ni, di ti? Wel, ie, dyma, yn union. Achos ffug gwestiwn i mewn gwirionedd. Ie, ydy. A gwyd, mae'n digon o enghreifftiau o gredydd, sy'n bod lot allan Cymru fel Iwerddon, pan gysy'n geni oedd economi Cymru dwywaith yn fwy na Iwerddon, nawr mae economi de Iwerddon, felly 4 gwaith yn fwy na Cymru. A does dim olew yna, does dim nwy yna, bob pwrpas. Felly mae'r gallu yna. A hwnna di ddadl, dwi'n daml tewyr y ddadl, mae rhyw ffordd, mae'n erbyn y wirionedd, mae pobl yn poeni, mae hwnna'n deg i pobl poeni. Mae'n hefyd, dwi'n meddwl bod e'n rhyw ffordd, mae pobl eisiau teimlo bod nhw wedi meddwl am peth, ond bod nhw falle yn sydd i allu sydd erbyn e. So, wrth gwrs, prove to me, so mae'n Alban, instead, tynnellu ole, mae pobl yn dal mas o ddadl yma yn yr Alban. Ond mae'n ddadl mae'n rhaid i ni i chael. A hefyd, dwi'n meddwl pobl hefyd nawr yn fwy tebygol, falle
dadl am pwysau'n rheoli'r adnoddau yna. Mae pobl yn wylodol yn teimlo bod Cymru yn gyfoethog mewn adnoddau. A mae hwnna'n rhywbeth sydd ddim yn transferable yn dweud, mae'n mynd i cael ei fynd i Cayman Islands. Felly, dyna ydy'r prif dadl i ni gael. Dwi'n meddwl, yn hanesyddol, mae Prydain wedi blino, mae'n llesg. Odi, yn sicr. Mae'r toriad wedi gwerthu'r adnoddau gyd sy'n hirt. Dwi'n jyst yn mynd i'r pam, maen nhw'n bod yn geidwadwyr, ond maen nhw'n gwerthu popeth. Felly mae'n gyfalafiaeth gwahanol i'n Ffrainc sy'n golus, sydd yn credu yn wladwriaeth gref. A felly mewn ffordd ydy Prydain nawr ddim yn rhoi dim i bobl. Os wyt ti dan 100% neu 40, dwi ti ddim wedi cael dim gan Brydeindod. Heblaw, teledu. Mae teledu y comedi musical yn wych. Ond heblaw am hynny, a terol, dwi ti ddim wedi cael tŷ, dwi ti ddim wedi cael gwasanaeth iechyd gwych, falle bydde ti falle 10 neu 2 ôl. A mae pobl hwnna'n codi cwestiwn sail pobl yn y gwladwriaeth. A dyna wrth gwrs, mynd i fod yn gweld beth sy'n digwydd yn yr Alban nawr gyda hwnna. Ond yn job ni yn YesCymru, ni'n ei siŵr bod dadleuon dan ni'n barod, a pa mor pobl bod ni wedi cael y retaliation in first. A petai'r adnoddau gennym ni mewn llaw yn barod, byddwn ni'n comisiynu pob math o waith ymchwil o bob cwr y fori, os oedd yr adnoddau mewn lle, a byddwn ni'n, achos mae yna gymaint o ymchwil i wneud, a gallai fe fod yn ddiddorol iawn. A mae angen wneud yr ymchwil, mae'r data sydd gennym ni, dyw e ddim yn ddata da iawn, achos mae'r data'n dod o'r trysorlus yn aml am yr economi, a dyw e ddim yn bwrpasol, a dyw e ddim yn cwmpasu Cymru yn unig, mae fe'n aml yn cwmpasu ardaloedd eraill. Ti'n gyffredin 5% o beth bynnag ffigwr yn y tŷ bob pwrpas. Ie, dyw e ddim, fi'n bach o data nerd, a dyw e ddim yn ddigon. Felly mae dipyn o waith i wneud. Na'n 6 mis arall i ti cael annibyniaeth yn ei gweld. Diolch. Na i ddod nôl mewn 6 mis. It's a date, Sean. Na i ddod nôl mewn 6 mis. Fine a detail. Ond i asgoffa bob, mae'r Canada'n melyn trafod yr 8 2028 o Ionawr yn Neuadd y Bryngwyn, edrych mlaen i hwnna, wedi bod yn gweithio dor hwnna. Wyt ti'n siarad hwnna, a mae YesCymru ni'n noddwyr sydd dda i weld. Mae dan ni rali dros annibyniaeth rhywbryd ar y gweill, dyddiau ddim wedi cadarnhau eto. So bydd hwnna'n dod ac erbyn i bobl fod yn gwrando nhw hwn, bydd y datganiad wedi bod. O, reit, na ni. Rali Abertawe, ti'n meddwl? Ie, na ni, ie. A wedyn mae da ni cynadledd cynadledd blynyddol. Cynadledd blynyddol, degfed ac unfed ar 10 o Fehefin yn Aberystwyth, yn Canolfan Medrys yn Aberystwyth. A bydd, unwaith eto bydd aelodau a chefnogwyr yn cael gwybodaeth bellach yn dan hwnna yn ystod y pythefnos nesaf. Ymwelodwch dy YesCymru, cael eich ffrindiau ymwelodi, mae'n rhaid ni cael mudiad mawr torfol, mae'n holl bwysig. A chi dal yn gallu gwneud pethau eraill a mudiadau eraill, neu just watch o Netflix yn amser sbar. Os ydych chi awydd dechrau cangen, neu eisiau gwybod am un, falle peth awsau jyst cysylltu â Gwern y Criw yn ganolog, os chi eisiau gwneud stwff social media, dim rhaid fe fod yn enw YesCymru, ond atiwch nhw falle, bydden nhw'n gallu rhannu'r stwff, nhw'n gwybod i Gwern yr Criw, bydden nhw'n gallu helpu rhannu'r stwff yna hefyd. A hefyd am hynny, os ydych chi unrhyw syniadau'n cyffredinol, dwi'n siŵr byddech chi'n barod iawn i glywed â nhw. Mae yna tocyn o waith dyn ni. A mae gael sgwrs bob amser. A mae pethau yn symud yn sydyn iawn. Dyn ni wedi gweld San Steffan yn tynnu pŵer nôl o Gymru ers Brexit, bydden nhw'n trio yn gynt yn y gallu. Mae pethau'n strapo yn yr Alban, mae rhaid i Gymru fod yn annibynnol, a mae rhaid i fod yn barod gyda'r ddadl yna. Gwern, diolch yn fawr i ti am wneud amser siarad ni ar radio YesCymru. Diolch am gefnogaeth YesCymru. Pob hwyl i ti yn y swydd. Diolch yn siarad gynt, falle gawn ni update rhyw bryd yn dyfodol wrth sy'n pethau mynd. Felly tan tro nesaf, diolch yn fawr ti Gwern Gwynfil, a diolch i chi am wrando ar radio YesCymru.